Komið sælir og blessaðir kæru sportdrekar. Spilin ykkar eru tilbúin og í þetta sinn þetta bara nokkur spil og lestur sem ég kalla bara stutt og laggott. Kæru sportdrekar, þið eruð á góðum stað í lífi ykkar akkurat núna. Þið eruð að stíga út úr óvissu tímabili sem að tunglið hér bendir til. Systurmerki ykkar krabbinn fékk líka tunglið og kannski það viðeigandi því að þið eruð vatnsmerki og hér mikið vatn í þessu spili. Tunglið hefur mikil völd yfir allu vatni, líka því vatni sem í okkar líkama og sjávarföllum og fleiru. Óvissan liðin hjá og óttinn sem henni fylgdi kannski ekki liðin hjá. En þið eruð allavega í dag að vanda ykkur eins og ykkur fram á stund. Og það ræður núna að verja það góða sem þið hafið. Það sem þið hafið uppskorið hingað til, að standa vörð það og hlúa að því. Það geta verið efnisleg gæði, það geta verið manneskjur í lífi ykkar, eitthvað annað sem ykkur þykir vænt eða sem að fyrir ykkur táknar ríkidæmi. Verndin sportdrekanum í blóð borin og veið þeim sem að reyti sportdrekan til reiði, hann fær að kenna á hala hans, broddi hans, skulum við segja. Þið eruð í ákveðnu móðurhlutverki gagnvart öðrum og jafnvel ykkur sjálfum líka. Það að segja móðurinn sem verndar og gætir afkvæma sinna. Það eitthvað sem kemur hérna inn og þarf að komast til skila til ykkar, að þið eruð að standa ykkur afskaplega vel. Óttinn hefur ennþá tök á ykkur. Óttinn sem var, meðan þið voruð í erfiðum aðstæðum þar sem þið sáuð ekki út úr augum, meðan þið voruð í þokunni, skulum við segja, meðan þið voruð í andlegu erfiðleikunum. Það eins og hafi dregið ský frá sólu, því að sólin andstæða tunglsins hér og næsta spil á eftir tunglinu í tarotstáknum, sem segir mér að það ákveðið ferli í gangi sem að þið eigið eftir að sjá niðurstöðuna á, en þið eruð að vinna að því hörðum höndum. Sólin boðar birtu, vellíðan, hún boðar fögnuð og hún boðar það að takmarki ykkar bráðum náð. Hún boðar allt sem hlýtt og gott og hún boðar það að ná tindinum og að njóta. Og af því ég nefndi hérna áðan móðureðlið, þá
heldur sólin líka utan börn í lífi okkar, táknar allt því góða sem að þeim fylgir og hún náttúrulega glóandi eldhnöttur uppfull af krafti og orku og lífgefandi birtu. Ekkert líf myndi þrífast án hennar, þannig að hún mikilvæg í lífi okkar allra. Ég talaði hérna áðan óttann við að vera í myrkrinu meðan þið voruð í tunglfasanum. Það eitthvað sem að þið þurfið svolítið að slíta af ykkur og setja þennan ótta á bak við ykkur. Því að hann hefur ekki tök á ykkur lengur og hafði í raun og veru aldrei tök á ykkur, en hann getur lamað fólk. Og rúnaspilið ykkar hérna bendir til þess að þú finnur að eitthvað yfirvofandi eins og hér stendur. Þú veist ekki alveg hvað það. Það ennþá þetta sem eimir eftir af þessari orku sem liðin. En eins og hér stendur, það veldur þér innri spennu og kvíða sem þér reynist erfitt að ráða við. Ef til vill kvelur þig samviskan vegna atorkuleysis og glatara tækifæra. Og það þarftu ekki að vera hræddur kæri sportdreki, því miðað við spilið þín hér, þá ertu að vanda þig, eins og ég sagði, afskaplega mikið og hlutirnir eru að gróa og dafna í þínum höndum. Og ekkert hér sem bendir til atorkuleysis. Þú ert að gera hlutina á nákvæmlega þeim hraða og með þeim hætti sem þarf. Skoðaðu hug þinn og atferli og notfærðu þér þann lærdóm sem af því má draga. Þetta ábending til þín að, athuga hvort það sé eitthvað hjá þér sem að valda þér þessari innri spennu og kvíða. Hvort þú eigir erfitt með að sleppa tökum á því sem liðið. Hvort þú erfitt með að sleppa tökum á fortíðinni. Og hvort þú haldir ef til vill í hið neikvæða sem þó að baki bara svona for old time's sake, eins og við segjum, vegna þess að það eitthvað sem að þú þekkir og þrátt fyrir að það hafi verið erfitt þá hefur verið ákveðið öryggi í því. En á meðan þú heldur í það, þá verður erfiðara og erfiðara fyrir þig að komast áfram inn í næsta fasa sem sólin sjálf. Þannig að það umhugsunarefni fyrir þig, kæri sportdreki. Í dag ertu að vaxa og dafna á eigin hraða og á þeim hraða sem að bestur fyrir þig. Þannig að haltu þínu striki, horfðu fram á við og ef að hugsanirnar að kvelja þig í náinni framtíð, mundu þá eftir sólarspilinu. Ég óska þér alls hins besta með þetta, kæri sportdreki, ljós og kærleikur.